Qhov no yog kuv ib tug muam na, kuv tus muam Nkauj Nraim na. Tus muam Nkauj Nraim lub rooj tshoob na, tsoom me phooj ywg sawv daws. Peb npaj rooj npaj tog nyob tsev tod na, lawv tab tom tuaj. Lub sab ntawd lub xiav yom. Peb cov rooj tso rau yom. Tso cov rooj. Tab tom txwb rooj txwb tog lawm los na, cov phooj ywg sawv daws. Qhov no yog kuv ib tug muam Nkauj Ntxawm na. Tus no ces yog tus ntxawm xub nkaus na. Tus ntxawm kiag na. Npaj tos na, npaj tos lawv tab tom yuav tuaj. Peb lub rooj tshoob xus no peb kuj muaj npav xwm thiab na. Cov qhua yawm yij yawm dab tuaj lawm na, tab tom tuaj tom no tuaj na. Tab tom tuaj na, lawv tuaj, tsoom me phooj ywg, peb Hmoob lub neej ua tshoob ua kos ces yog cov no na. Tuaj na, qhua yawm yij yawm dab, niam tais ntsuab thiab keb laj. Tuaj nej cov phooj ywg. Nyab niam tais ntsuab na. Kuv ces me mas yog li lub ne, kuv thob li. Twb muaj ntxhais qua, twb yuav nyab, lawv tias cov pom qab, kuv cov qab lawm no. Ces rau vauv thiab. Qhov no tsoom me phooj ywg sawv daws, cov niam cov txiv nyob tsev tos na. Cov niam cov txiv nyob tsev tos, nraug nyab nraug vauv nyob sab nraud na, cov no sov sov ces ntxuaj qus los zaum tos na. Tam sim no ces tom nej koob nraug nyab nraug vauv ces sawv no tag na tsoom me phooj ywg sawv daws. Ob tug niam ob tug txiv los yog ob tug tus poob ces cawv rau cawv yog. Cov niam cov txiv nyob hauv tsev tos na. Tab sis mas tseem sib nco zog tseem yuav tau tuav tes coj. Tsis muaj cas, tsis muaj, muaj cas koj yog nyob dab lub xwm los? Koj nyob nram nyob no, nyob no. Koj tsis tshua tuaj ne, kuv thiaj tsis paub koj zoo ho. Kuv pom koj kuv yeej paub tias koj nyob tid lawm, tab sis mas tsis tau noog. Yog koj txij luag ces cov ces lawv haus tau ces me. Tuaj no no ces yeej nyas zog li kav. Neb ntsis zoo haus, neb ntsis zoo haus mas. Wb ho tsis paub tham dab tsi thiab ces wb ho tsis tiav thiab ne. Kuv cov phooj ywg sawv daws na, Hmoob teb chaws no lawv xa tib co cawv dawb xwb na. Lawv cia cawv nws txais tos nws hais zov. Qhov no cov niam cov txiv nyob pem no ces li cawv cov yog na. Txais tos ob tug cov me phooj ywg cia cawv nws txais tos lawv tas yaj tas yog sab nraud na. Ces nrog lawv twb xes xes sab nraud na, cov me phooj ywg sawv daws na. Lawv lub teb chaws no tsis yog dog dig na, haus dej haus cawv. Lawv ce cawv txais tos ntxhais tos vauv, lawv ce ob tug ob tug ua ke na. Ces lawv ce ua khub na, twb haus tag ib tug, tus no tus thib ob lawm na cov me phooj ywg. Ces cov niam cov txiv hauv no tseem tab tom tawm rov qab mus ce cawv rau cov sab nraud haus lawm. Ob tug nkaus na, cov me phooj ywg sawv daws. Tsis dog dig na, ua ces cov sab nraud twb xes xes na. Tuaj, nej los kuv thiab peb nyob ntawd los nej tsis kam cev tes tuaj sab nraud. Ib khej nyas los no ces yeej nyob zov nyas tas hmo li os. Luag ces yuav nrog niam thiab txiv, hnub no yuav tuaj nrog niam thiab txiv na, tuaj dej tuaj txhuv, tuaj tuam dej na mog. Niam thiab txiv nyob hauv tsev tos no. Na luag tias hnub no yuav tuaj nrog pog koob yawg koob, luag tias nrog dej nrog txhuv tuaj tuam theeb tuam ze na mog. Na luag tias yuav tuaj, hnub no yuav tuaj nrog niam hlob txiv hlob tuaj tuam theeb tuam ze, luag tias nrog dej nrog txhuv na mog. Na hnub no luag tias yuav tuaj nrog niam ntxawm txiv ntxawm nrog dej nrog txhuv, luag tias tuam theeb tuam ze na mog. Hnub no luag tias yuav tuaj nrog nus tij nus kwv, luag tias nrog dej nrog txhuv, theeb tuam ze na mog. Nus tij nus kwv nyob tsev tos xwb. Luag tias hnub no yuav tuaj nrog luag tias muam phauj yij laus nrog dej nrog txhuv, luag tias tuam theeb tuam ze na mog. Luag tias hnub no yuav tuaj nrog luag tias niam txiv xwb no pem xeeb xwm kab los dej, luag tias nrog dej nrog txhuv tuam theeb tuam ze na mog. Txiv ces dab ces qhov nyob tsev tos xwb, tab tus kab yog luag tias tuaj nrog luag tias niam txiv txhua neeb txhua qhuas, luag tias hnub no luag tias tuaj tuam theeb tuam ze, luag tias tuaj nrog dej nrog txhuv na mog. Hnub no luag tias yuav tuaj nrog pab pab nais xoo hauv liaj hauv zos no, luag tias yuav tuaj tuam theeb tuam ze, luag tias tuaj nrog dej nrog txhuv na mog. Hnub no luag tias yuav tuaj nrog tus luaj tus teb tswv chaw teb chaws li ntawm no yom, nrog dej nrog txhuv na. Ob khob xwb ces zoo nkaus muaj dab tsi xwb lam cas. Tuaj peb ces tsis luag luag xwb na mog. Koj kuv a. Koj tuaj koom no los? Kuv tuaj koom no. Rab quas ntsia leej twg no yog? Koj paub leej twg ces leej twg tseem nyob hauv tsev no.